Jadi di negeri kita ini, Pak, kaum muslimin, tidak baik-baik saja. Iya kan? Buliah ambo bapantun, cek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik. Ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, ya Allah. Makin diubek, makin sakik. Tawa taserak, biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Biker Subuhan Pekanbaru Riau. Bagi yang sudah bergabung, istiqomah. Bagi yang belum, segera bergabung. Kiamat sudah dekat. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami. Ibu-ibu, bapak-bapak di Panam tadanga sanang, baolah tompang badan kami. Lain buliah kami manompang ciek, Bapak Ibu? Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali pagi ini setelah malamnya kita dimatikan. Suatu saat, apabila rezeki kita telah habis di dunia ini, wa ilaihin nusyur, semua kita akan kembali kepada-Nya selama-lamanya. Di sini bisa kita perbincangkan, kenapa orang tidur disamakan di dalam doa tadi dengan orang mati. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Jadi kalimatnya mati di sana, Pak. Karena orang tidur itu tidak menyadari apa yang terjadi di sekelilingnya. Maka orang maling kadang-kadang memanfaatkan orang tertidur. Orang tertidur di masjid ini, Pak, tu HP-nya terletak di samping. Ya kan? Kemudian hilang. Kenapa bisa hilang? Karena dia tertidur. Ndak tahu dia maling menggerayangi HP-nya. Walaupun orang tidur tu angoknyo labiah gadang dari urang jago. Ambo mancaliak kini ko, kito kan jago sadonyo ko, ndak lalok doh. Anormal se napas awak. Urang lalok gadang angoknyo dari urang jago. Di kampuang ambo bakaruah namono. Ada orang menyebut ngorok. Ya kan? Ada namanya mendengkur. Ya kan? Ah, itulah kaum muslimin, orang tidur disamakan dengan orang mati. Dan itu sudah berlaku kepada kita sepanjang usia kita. Kalau saya dimatikan oleh Allah setiap malam, dibangunkan setiap pagi, itu sudah 71 tahun 8 bulan. Jadi, ampia 72 tahun lai. Dibangunkan pagi, dimatian malam. Diiduikan pagi, dimatian malam. Itu sepanjang usia kita. Alhamdulillah, pagi ini kita dibangunkan oleh Allah kembali. Maka kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Nah, wa ilaihin nusyur ini harus berlipat ganda keyakinan kita. Kalau kita sadar, bapak-bapak yang terhormat, karena kita akan kembali kepada Allah, maka semua yang diberikan kepada kita akan dipertanggungjawabkan. Jadi, kalau takanalah dek ketua KPU, wa ilaihin nusyur ko, andak ka mangicuahnyo. Nan luponyo wa ilaihin nusyur tu. Urang-urang nan curang ko, Pak. Iya kan? Nyo lupo basonyo ka baliak ka Allah. Baliak ka Allah tu, Pak, jan diarokan baiak sajo. Wan nazi'ati gharqa, wan nasyitati nasyta. Begitulah kedatangan malaikat kepada manusia ini. Demi malaikat yang datang kepada orang dengan kasar. Ya kan? Jadi, dia mencabut roh itu secara kasar. Dan ada malaikat itu datang, wan nasyitati nasyta, secara lemah lembut. Tu surek a tu, Bu? An-Nazi'at. Alhamdulillah. Ado ibu-ibu nan santiang nan manjawek, "Surek Quran, Ustaz." Nah, itu kan iyo ndak salah jo tu. Memang ayat itu terdapat di dalam Al-Quran. Tapi kalau kita khususkan surat An-Nazi'at. Malaikat yang datang itu juga. Di dalam surat Sajadah, "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut mencabut roh orang yang telah sampai ajalnya. Dan dia dikembalikan lagi kepada Allah. Jadi, setiap kita bangun tidur, kita mulai dengan ibadah. Mungkin apak tadi, para jamaah, lah ado salat tahajud, salat hajat, nan bujang-bujang, nan ragu mamiliah jodoh, lah salat istikharahnyo. Banyak solusi di Allah ko, Pak, kalau kito amuah. Ado anak bujang, anak gadih, ragu mamiliah jodoh, salat. Salat apa? Istikharah. Nyo adokan dek urang jodoh kuniang lansek, iduangnyo mancuang co dasun tungga, bibianyo tipih asam saulek, rambuiknyo panjang mayang taurai, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang. Nan ciek lai nyo adokan urang itam manih, giginyo putiah, bantuaknyo bantuak Hema Malini, bulu matonyo lentik, giginyo putiah, putiah aluih rapek. Ragu awak mamiliah, cubo salat istikharah. Lah tigo kali salat istikharah, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Pokoknyo lai amuah nyo dipasang duo. Atau indak, tantu susah bahasa awak. Jadi, banyak ibadah ini yang menguntungkan, yang merugikan orang ndak mau beribadah. Orang yang bangun tidur, bapak-bapak dan ibu-ibu, tidak ada beribadah. Ah, itulah orang yang rugi. Nah, sebelum kita lanjutkan kajian ini, saya hormatilah dulu jo bahaso Minang, yo. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid kita, beserta seluruh bapak pengurus yang dengan tulus dan ikhlas mengurus rumah ibadah ini. Istimewanya, di sini ada pula UPZ. yang tadi sudah beliau umumkan, kita yang membutuhkan, masuaklah surek ka beliau. Ya. Jadi, ambo kalau maengong kamari, takajuik ambo, kecek ambo, kok urang jo kiro foto. Ya kan? Batanyo ambo ciek lo. A bedanyo baliho ustaz ko jo baliho caleg ko patang? Ya, ndak ado nomor urut dia. Nan kaduo, ndak inyo mambuek. Ndak pitihnyo kalua. Ha, iya kan? Pitih urang. Caleg tu inyo mambuek, indak lo tapiliah doh, eleh sudah tu. Antahlah bara pokoknyo untuak jadi caleg ko. Iya kan? Kiro ndak dipiliah urang. Iya kan? Ah, itu sajo. Tu baelo kaleng. Masuak ka rumah sakik jiwa. Kaleng ndak ado di Kamaru ko dak? Yang saya hormati Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, palinduang anak kamanakan. Mudah-mudahan niniak mamak sehat sajo. Yang kita hormati pagawai sarak, pagawai adat, yaitunya alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama-ulama kita, dari yang tua sampai ulama muda, para imam, para khatib, pimpinan pesantren, diberi oleh Allah kesehatan lahir dan batin, sehingga anak-anak cucu kita yang dididik di pesantren nanti bisa jadi ulama semua. Amin. Yang dimuliakan Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang Bundo Kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu hebatnyo Bundo Kanduang ko mamasak. Ya kan? Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh tadhanak, kanyanglah urang sapanamnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso samba, ampek musim taraso jo lamak. Mudah-mudahan ibu-ibu ko baumua panjang. Nan tak balaki dapek laki. Nan sakik-sakik sehat baliak. Nan asam urat normal baliak. Nan buto katarak tarang matonyo baliak. Nan mantiko elok baliak. Mudah-mudahan kaum muslimin. Nyo ado lo nan mantiko, tapi mantiko bungo. Ya Allah, jadikanlah ibu-ibu kami ini contoh teladan yang baik bagi anak gadisnya. Amin. Kito lanjutkan, bapak-bapak, curito kito pagi ko. Ambo bacurito sajo lah, yo, Pak? Ha. Yo, bacurito sajo. Kalau mangaji, kaji lah nyo sampai dek Ustaz Samad tu. Ndak ado nan tinggal. Apo sajo model kaji, itulah disampaikan dek Ustaz Samad. Ibaraik urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Baliau Ustaz Samad tu ilimunyo banyak. Sekarang sudah profesor doktor. Nan Ristawardi ko, Pak, ndak pernah kuliah. Ba mangko ado Drs tu, tu kasihan ombak sajonyo. Tapi jangan disebutkan doktorandes. Nyo tanyo dek urang beko, "Pabilo Ustaz kuliah?" Jo a ka ambo jawab. Tapi kalau Drs tu Bapak terjemahkan, dakwah raun sabalik, ah, tu cocok. Labiah-labiah sajak viral ko. Ndak bisa mahubuang inyo lansuang mintak mangaji lai. Harus malalui asisten. Alah samo lo jo anak ambo Ustaz Samad tu. Ndak bisa lansuang-lansuang miang lai. Ya kan? Ko pai kamari ko lah bara bulan, nak? Ha, lah 3 bulan. Baru dapek. Ya kan? Dek Ustaz ko lai tibo pagi kini, jan lalok nak. Dari Padang nyo kamari tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Ditahan lah mato takantuak sabanta. Kok indak jan datang kamari. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang. Kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Nama? Ujuangnyo. Kalau indak gadang di kampuang awak, kadang-kadang tu kelamahan, Pak. Ma ado urang mananam pangka tabu, ndak ado. Pangka tabu tu manih ka dimakan. Ujuangnyo lah amba tu mangko ditanam. Jadi, kok amuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam subuah kini ko, Ustaz? Kan? Ambo sasuaian sajo iko, yo. Nyo kini ustaz ko nyo agak-agakan dek pangurus, Pak. Ah, ka judulnyo. Kalau manuruik ambo, padia sajolah ustaz tu kan. Kalau awak nan ka maatur judul ko, sampaian sajolah dek awak kan. Tapi untuk menghormati tulisan ko, ambo sasuaian. Bersama kita mewujudkan ukhuwah Islamiyah. A plus untuk pengurus. Iko judul nan paliang rancak. Kalau urang curang-curang ko maetong suaro, Pak, ko pacah ukhuwah Islamiyah ni. Iyo ndak? Urang nan mamiliah Anies tu ibo atinyo. Urang mamiliah Anies tu banyak, tapi tibo dietongan saketek. Kironyo nyo curangi di urang. Ha. Iya kan? Ha, makonyo sagalo angko-angko jan diagiah tahu ka urang tu, Pak. Puaso bara ari bisuak? 29 lah. Ah, jan Apak agiah tahu ka urang tu, nyo tambah angkonyo ciek lai 290 ari, Pak, puaso. Iya kan? Iya. Nyo lamak sacaro. Ko ado curito ciek lai, lai amuah mandanga. Iko ujuang tabu nan kito tanam ko. Ado guru di rumah sekolah, nyo buek soal matematik. Tolong jumlahan keceknyo ka muridnyo. Anak kelas 2 baru. Nyo buek di guru ko, 8 tambah 8 tambah 6. Hasilnyo nan sabananyo bara tu? 22 kan? Hanyo buek dek murid ko 8 8 6. Disamadengannyo. Aku cucuk ang di KPU karajo nanti. Ini bapak-bapak ni. Jadi, kalau ati ko nan lah rusak, kito malakukan yang tidak pantas, maka ukhuwah Islamiyah akan pecah. Kalau pai Apak barangkek, Pak, ka Jakarta sajak 3 ari nan lalu, urang demo panjang samo. Samakin ari makin banyak. TV Apak tu pacah se lah, ndak nyo masuakan urang dalam tu doh. Iya kan? Ambo ado dunsanak ambo tingga sinan, nyo laporan taruih ka ambo. Jadi, urang kalau ndak jujur, ndak amannyo doh, Pak. Ndak Aman. Ambo raso ndak mamalok matonyo malam. Ya kan? A nan mambabani awak tu doso. Jadi apak, Pak, kok ka babini ciek lai agiah tahu ka ibu deh. Jujur-jujur sajolah. Sabab lamo-lamo bini baru tu ndak ka dibawo raun. Iya kan? Ah, nampak di urang lain. Anyo laporkan ka bini awak nan tuo. Tanpa mangecek-ngecek, ibu ko doh, sadang awak mandi di kamar mandi, nyo bawo lado. Nyo gisa barang apak tu ka sano. Jo lado. Iya kan? Ha. Dek ndak tahan sakik atinyo doh. Nyo kalau minum madu istri awak, sehatnyo. Tapi kalau dimadu, sakiknyo. Iyo, Bu? Ha. Ini bapak. Ha. Jadi, apak-apak, kalau ado nan lah talonsong babini duo, tapi ndak bagiah tahu ibu doh, baisuak ari ka baa? Pak Imam lah payah mandoa tadi. A doa Pak Imam, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Iyo lai taniaik dek awak puaso Ramadan bisuak? Ah, maka hati harus dibersihkan. Iya kan? Apak kalau alun mangaku ka ibu babini duo, ah, bisuak sakurang-kurangnyo sabalun tarawih. Didakek-i ibu ko, diuruik-uruik tangannyo, tu manangih awak. Bu. Ado doso ambo nan alun ambo akui ka ibu. Kan lah taruih tiok taun kito bamaaf-maaf, Mada. Iyo, ko nan ciek ko agak urgen. Dulu kan ibu tahu ambo kapalo badan karajo. Itu eselon duo. Acok dinas kalua daerah. Ambo ndak ado bazina ka doh, Bu. Indak ado selingkuh doh, Bu. Cuma untuak manjago, karano ambo mudo, nafsu ambo bergelora, ambo babini di Bengkulu ciek, Bu. Anak ambo duo sinan, ka bilah bi manantu ambo kaduonyo. Ibu kan takicuah di nan tarang sasalamo ko. Kalau takicuah di nan tarang itulah biaso, tapi ilang di nan kalam itulah biaso, tapi takicuah di nan tarang. Iya kan? Agiah maaf ambo yo, Bu. Nan balanjo ibu kan ndak yo kurang salamo ko doh. Alai talok dek ibu magiah maaf. Ndak iko ibu doh. Lai talok dek ibu magiah maaf. Ya Allah, iko ambo nan anu ciek. Ka dipangan lai nyo lah talonsong. Balanjo awak indak lo kurang salamo ko doh. Iya kan? Walaupun awak takicuah, balanjo awak ndak kurang doh, nyo carian balanjo pitih lain untuak bininyo nan kaduo tu. Seharusnyo basyukur awak. Ndak mandandam awak ka inyo doh. Kalau ambo padusi, Bu, ah, basyukur ambo, tarimo kasih dah, udah babini ciek lai tu. Baa bitu, Ustaz? Nan biaso awak se nyo palosoh sorang. Ndak buliah lalok awak ni. Iya kan? Akhirnyo ado nyo paganti-gantian nan lain. Iya kan? Jadi agiah maaf se nyo di. Itu contoh se tu nyo. Kok ado tajadi. Ambo kan ndak mamastikan tajadi tu. Kok ado nan mode itu tu. Sebab salah satu ciri-ciri orang yang takwa itu, wal afina anin nas. Amuah mamaafkan kesalahan urang nan basalah. Iko lah minta maaf nyo. Malah dalam Quran itu mau memaafkan kesalahan orang walaupun nyo ndak minta maaf. Tinggi nilai. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, betul jo, Pak. Kini urang-urang lah barumah tanggo ko, Pak, dek ba-WA. Kan ado lo WA samaso di SMP. Ah, tu bini apak reuni jo kawan-kawannyo samo SMP ko, rupanya luka lama berdarah lagi. Iya kan? mancaliak kawannyo nan nyo tamui reuni ko, iko cinta pertamanyo dulu. Iya kan? Tasiau jo darahnyo. Ah, tu basalam-salam, eh. Antah sia nan mamulai, lah cipika-cipiki se nyo. Iya kan? Sabananyo kan ndak buliah tu, awak balaki mah. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, atau datang ibu ko pulang reuni ko ka apak, dah. Tadi kami kan reuni samo SMP. Tapi lah khilaf ambo dah, ambo lah nyo paguik se di pacar lamo ambo tu, ambo manyarah se lo. Kan? Maafkan ambo yo dah. Ha, maafkan apak, liek ambo maaf. Orang takwa itu saling memaafkan. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Itu nan partamo tu, ciri orang takwa. Orang yang selalu bernafkah untuk jalan Allah, baik wakatu sampik maupun wakatu lapang. Awak mangaji kini ko, ado ndak jalan kotak infak? Lai. A bedanyo jo sadakah? Sadakah bisa dituka jo galak sajo, Pak. Nan manyuruah itu Nabi, ndak ambo doh. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau kotak jalan tu, tu infak, jan galak se ka kotak tu. Iya kan? Lalu kotak tu dakek awak. Ndak diisi tu. Ndak diisinyo. Sabanyak ko awak, Bu, ah, 10.000 sorang se banyak isi kotak tu. Tapi ado kawan kutiko kotak lalu di muko ko, yo pura-pura lalok. Yo caliak sajo suduik mato tu. Lah talampau ko. Hanyo jago lo liak. Itu sapandie-pandie urang tu. Nyonyokan dek Allah, iya kan? Supayo rasakinyo ko dibagi untuk akhirat nanti, tapi dia tidak mau. Atu rugilah manusia. Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi ukhuwah ini sangat penting. Ukhuwah Islamiyah. Walaupun banyak urang pangicuah, urang curang di nagari awak ko, Pak, tapi urang baagamo Islam paliang banyak. Aratinyo, urang-urang nan mangicuah, nan curang, maetong suaro tu, pasti ado agamonyo Islam. Tapi ndak taat. Panyababnyo apo, Pak? Apa panyababnyo? Daulu pasa di mantagi, kini siriah di carano. Daulu asa rang nan cari, kini pitih nan paguno. Dek tasabab pitih tu kabanyakan, Pak. Iyo apo ndak? Iyo. Itu penyebab. Maka manusia itu dari jujur berubah jadi bengkok. Padahal sesuatu yang dimulai dengan yang tidak baik, hasilnya tidak akan baik. Kita mulai suatu usaha yang baik, maka hasilnya baik. Lai takana dek Apak, kalau Apak umrah, sasudah Apak tawaf, manga lai? Sa'i. Sa'i itu dari ma mulai? Dari Safa. Berakhirnya di Marwah. Safa itu hurufnya dari mana? Ada ndak orang Islam ini mempelajari ilmu tasawuf? Baik. Apa itu ilmu tasawuf? Ilmu untuk memperhalus, menjadikan hati kita bersih. Tempat orang sa'i namanya Safa. Mulailah sa'i itu usaha. Mas'a tempat sa'i, kita berlari itu. Atau tempatnya dimulai dari Safa. Kebetulan namo bukiknyo Safa. Kalau kito kaian jo tasawuf tadi, maka kalau kita berusaha, sinan tu kan awak lari-larinyo, tapi itu batinnyo maniru Siti Hajir. Ya kan? Kenapa dia lari antara Safa dan Marwah itu? Maka instingnya mengatakan, makanan yang halal yang akan diberikan ke anak hanya ada di sekitar itu. Ternyata benar, keluarlah air Zam-Zam. Yang air paling istimewa di dunia ini. Sampai sekarang dunia yang minum, dia tidak habis-habis. Jadi dalam iduik, muloilah usaho jo nan baiak, Safa. Kalau nanti kita sudah tua, berakhir di Marwah. Marwah itu apa? Murwah. Murwah itu apa? Harga diri. Kalau seseorang berusaha dengan baik, istiqamah dia dengan itu, maka akhirnya harga dirinya terpelihara. Kalau maetong suaro curang, lai elok usaho tu? Urang nan patuik kalah jadi manang. Iya kan? Bara bahayonyo tu, Pak. Iya kan? Apak tahu ndak bara biaya pemilu tahun kini? Iya kan? Ambo mandanga labiah 100 triliun. Iya kan? Kemudian hasilnyo amburadul. Untuk apa uang sebanyak itu habis? Jadi di negeri kita ini, Pak, kaum muslimin tidak baik-baik saja. Iya kan? Buliah ambo bapantun ciek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik. Ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, ya Allah. Makin diubek, makin sakik. Tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kama apak ka mancari ubek, dokter tu bana nan damam. Sajak dari ketua MK-nyo. Iya kan? Ha. Untuak maloloskan kamanakannyo, nyo ubah nan lah baku undang-undang. Akan dokter tu nan lah sakik. Ah, kama ka mintak ubek? Apak, usaho apak kini urang curang lah. Kalau apak nan jadi saksi di partai mungkin, ya kan, orang-orang yang solid, dia akan mengawas sampai nanti terakhir penghitungan suara. Ah, kalau awak nan tak bapartai, ambo ndak ado partai doh, Pak. Sabab ambo lah, ambo bulekan pangana ambo badakwah ko se. Sia nan maajak bapartai ndak amuah ambo doh. Sabab ase karajo urang nan nyo cari aja. Pitih. Jadi ustaz ko kecek ibu ndak dapek pitih. Dapek, beko sudah ngaji ko nyo agiah mah. Ya kan? Sajauah tu dari Padang ndak diagiah, yo dah lo daun nanau sadalam paruik. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, jadi calon legislatif, pitih. Jadi gubernur, pitih. Cuma bedanyo, kalau ustad ko pancariannyo sasuai jo namonyo. Ustad, untuang sayuik tapi dapek. Dima untuang sayuiknyo tapi dapek, indak ado standarnyo honor ko. Malah ado urang batanyo, "Bara ka kami agiah, Ustad?" "Oh, itu ndak ado tu doh." Iya kan? Malah kadang-kadang urang, Pak, ado amplop sananyo agiah ndak baisi. Iya kan? Ado kecek luponyo, ndak ado nyo telepon, ndak ado nyo antaan. Iyo urang galadian mah. Ah, itulah. Kalau guru, indak ustad baso Arabnyo. Iyo, tapi indak ustad doh, pakai Z. Ustaz. Lai ado urang maimbau ustaz? Ndak ado doh, Pak, ustad sajo. Malah di baso di kampuang ambo sutek lai. Nan mangaji di musajik kini Sutek Amir. Ha, sutek, Pak. Nyo leceh sajo namo urang sutek. Ya kan? Jadi, sesuatu yang tidak dimulai dengan safa, tidak yang bersih, maka akhirnya akan terjadi di ujung karir kita, harga diri jatuh. Indak nan urang nan mangicuah ko nyo hukum dek Allah kini, Pak. Ya kan? Taun nan ka tibo. Indak jo taun nan ka tibo. Tahun datang. Urang nan mangicuah ko kini, Pak, walaupun nyo basamo-samo, sapakaik, ado urang nan malinduangi, atinyo tatap gelisah, Pak. Picayolah, Pak, jan. Nyo cari-cari lo jalan nak mangicuah baliak, supayo lolos juo. Batambah juo lah dosonyo tiok ari. Iya kan? Ha, sadangkan urang gapuak ko mangicuah, Pak, dek banyak doso bisa kuruih. Apo lai urang kuruih? Iya kan? Jan mangicuah-ngicuah ndak, Pak? Jujur-jujur sajolah awak. Ya kan? Jadi manga awak, Ustaz, kajadian nan model kini ko, tolong jo doa. Ya kan? Ya Allah, tolonglah rakyat kami yang banyak ini, ya Allah. Kalau dibandingkan dengan negara-negara di Eropah, ya Allah, negara Eropah itu dibagi-bagi jadi negara kecil. Indonesia ini besar, Pak. Di Eropah tu, Pak, ado negara nan tak pakai lauik, bara ka bansaiknyo tu, Pak. Sababnyo di tangah, di tapi-tapi negara lain. Nan negaranyo ka tapi pantai, lai ado lauik tu mah. Salaweh tu Eropah ado ndak nan di tangah? Di awak di Indonesia ko, Pak, banyak pulau gadang dan ketek, lauiknyo lah laweh. Jadi, kalau dikelola Indonesia ini oleh orang-orang jujur, bapak-bapak, tidak orang curang, tidak akan terjadi impor, Pak. Pasti kito nan maopor hasil bumi awak ko ka nagari urang. Ya kan? Nah, karena yang dikelola itu tidak kaum muslimin. Banyak urang nan indak jujur tu. Nah, mako sadonyo rusak. Urang tu nanti, Pak, kalau nyo lah jatuah, samo jo kayu rabah tu mah. Apak lah mancaliak kayu rabah? Kayu ko gadang, rabahnyo. Baa kayu gadang rabah tu? Ha. Iya kan? Ambo susunlah kalimatnyo, tek, ndak model liau manjawek tu. Apobilo kayu lah rabah, simak ni ko. Baralah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Aco itu manjaweknyo. Aco itulah kayu gadang rabah. Tapi kalau kayu ketek, ndak lah. Cuma nan ketek-ketek ko acok tapijak. Ya kan? Karano ndak nampak di urang. Jadi, danga lo paja ketek tu. Tapi yang paling hebat itu melindungi rakyatnya Nabi Sulaiman. Indak manusia sajo nyo linduang doh, Pak. Suatu kali nyo manyuruah tantaranyo babarih, latihan. Kironyo rute nan ka dilalui ko, samuik basarang sinan, triliunan samuik. Rupo Rajo Samuik ko sangaik lo prihatin dengan semut-semut yang lain yang jadi rakyatnya. Mako kalualah Rajo Samuik ko. Nah, kalau apak ado mambaco surek An-Namlu, surek Samuik, kiro-kiro Rajo Samuik tu jantan atau batino? Nan apal di apak ayat tu? Kiro-kiro nan jadi rajo di kahidupan samuik jantan batino? Pado payah nak bapikia, tapi jan lupo jo sudah ko, kok ditanyonyo di ustaz lain nan katibo. Danga nah lah kaji den ko. Iya kan? Ha. Kan lah ka ampia tibo Nabi Sulaiman jo tantaranyo lai, sipatu-sipatu basi, Pak. Kalualah Rajo Samuik ko, naiaknyo ka ateh mimbarnyo. Antah baa mimbar samuik, ndak lo nampak di den lah. Tibo di ateh mimbar tu, qalat namlah. Ha. Apak-apak nan di pesantren, kalau qalat tu padusi nan mangecek atau jantan? Padusi. Ah, itu gunonyo anak disarang ka pesantren, Pak. Jadi nyo tahu peraturan bahaso Arab tu. Namlah, berkatalah raja semut. Berarti raja semut itu batino. Ah, katonyo, "Ya ayyuhan namludkhulu masakinakum." Oi samuik-samuik kawan ambo sadonyo, rakyat ambo, warga ambo, masuaklah jauah-jauah ka dalam tanah, kawan-kawan. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yash'urun. Sulaiman beko ndak ka manyadari, tantaranyo basipatu basi, awak aluih-aluih tapijak, awak mati. Biasonyo nan gadang ko nyo lanyau se nan ketek. Lanyau tu bahaso Piaman tu. Lanyau je lah, cek. Iya kan? Kiro-kiro padiah kecek samuik tadi, bah? Padiah kan? Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, ah, nyo siram samuik ko jo minyak tanah, Pak. Awak ketek muncuang biso lah, kecek. Tapi Nabi Sulaiman kebetulan diberi kemampuan oleh Allah bisa mengerti bahasa semut. Ndak samuik sajo, Pak. Ulek mangecek, tahu Nabi Sulaiman. Ikan mangecek, tahu jo Nabi Sulaiman. Buruang mangecek, tahu jo Nabi Sulaiman. Iya kan? Inyo mangarati bahaso makhluk sajo. Apa kata Nabi Sulaiman dapek sindiran samuik ko? Qala rabbi auzi'ni. Ha, kalau Nabi Sulaiman tu laki-laki atau padusi? Ha, tu engko qala. Hadis-hadis Nabi, Pak, kalau lansuang Nabi nan manyampaian, qala. Tapi kalau urang Arab, ndak amuah lo magiah barih di lakang tu. Qal. Qal. Kalau qalat, tandonyo padusi. Jadi padusi ko basanggua. Ado sangguanyo di lakang. Mako namonyo disasuaian jo padusi tu. Ah, tu. Rabi'ah, Fadilah, Khamisah, Khadijah, Aminah. Ako bagiah namo anak padusi kini, Prengki. Iya kan? Ndak sasuai jo Islam lai. Batiru ka barat-baratan. Ah, babaliak lah magiah namo anak baliak, agiahnyo namo anak Nabi. Kok lahia anak Fatimah Az-Zahra. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Jaleh asa Fatimah tu namo urang, ah, tu pasti tahu urang padusi. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, kesimpulan lagi, ukhuwah akan pecah, silaturahim akan putus kalau kita di dalam hidup ini curang mencurangi. Sadangkan tujuan awak mewujudkan ukhuwah Islamiyah. Sudah tu alai, melalui bersatu dalam akidah. Akidah Islam, akidah apa? Akidah tauhid. Ah, apak ado jo nan picayo jo tukang ramal? Ah, itu ndak batua akidah. Ah, disatuan baliak jo nan batua. Sebab itu judulnya. Akidah awak ko, "Qul huwallahu ahad." Ado lapau nasi rami, Pak. Ah, ado urang makan di sinan. Ah, kecek nan sorang ka nan lain, "Sia dukun ko lah. Rami na kadai ko, ah, sia dukun ko." Malah kini ado lo dukun ko yang dikultuskan urang. Nyo tambah namonyo ciek lai, urang pintar. Pai minta tolong ka urang pintar, cek. Sabab nan datang ko urang pandie. Ya kan? Mako tukang ramal ko nyo kecekan urang pin. Ambo sajak ketek dulu dewaso, Pak, ado tukang ramal mancaliak tapak tangan ko. Sampai nyo mati, ndak barubah nasibnyo doh, Pak. Baju dikuduak ko cabiak, ndak tatuka. Maramal nasib urang pandainyo. Nah, sabagian awak picayo je tu. Ambo lah dapek karajo di Semen Padang, nyo mancaliak tapak tangan tu juo. Ni bapak-bapak. Sudah tu ambo lah jadi ustad, nyo itu jo karajo. Marasai bantuak tu. Ndak iduik Mbak Rono tu doh. Karajo maramal, nan ka tibo tu nan tahu Allah. Pak, ambo indak tabayang di usia lah gaek ko, Pak, ka kamari pai ko mangaji. Dulu ambo di Padang sajo, Pak. Kalau masalah ambo wirid, Pak, itu lah laku sajak tahun 83. Tapi sekitar Padang. Paliang-paliang ka Bukiktinggi. Ha. Sajak viral ko lah sampai ka Australia. Sampai ka Malaysia. Di Indonesia ko ka Aceh nan alun lai tu. Kan di Sumatera tu, alun lai. Ka Makassar alah, ka Bali alah. Iya kan? Ko saketek ari lai, kalau jadi ko, Pak, lah ado urang manalepon ka Japang. Atau paralu jo dipalajari bahaso Japang saketek untuak di bandara se. Kok tanyo di urang imigrasi ko, ya kan? "Bapak orang mana?" cek. Ya kan? "Watashi wa Indonesian desu." Saya orang Indonesia. Ko nyo tanyo namo awak kan, dijawek, "Domo arigato, Ristawardi desu." Sabab bahaso ko kalau dipalajari, Pak, dakek awak jo urang tu. Iyo atau ndak? Ambo antah sia nan maagiah biaya sampai kini ndak tahu ambo doh, Pak. Ado training ari Giranjar ko. Suwek kan banyak nah tu, pegawai-pegawai negeri disuruah tu, pejabat-pejabat. Nah. Kalau kini ndak pun alo lai doh, Pak, training ari Ginanjar tu. Ambo disuruah pai ka Jakarta, katiko tu nyo alun pakai gedung lai. Masih di Jalan Gatot Subroto, di Islamic Center. Kalau kini kan ado gedungnyo, cuma urang training itu ndak ado lai. Tapi nyo lah kayo dek tu. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi, suatu pagi, ambo ka pai lai ka sinan, oto diagiah lo ciek jo sopir tu, Pak. Sampai kini ambo ndak tahu sia nan punyo pitih. Ado urang ka manyubarangan cucunyo. "Hati-hati, anak." "Ya, Opa," kecek cucunyo. Iya kan? Sabanta sudah tu, lalu urang mambecak. Kanai urang lain dek becak tu. Apak nan bahaso Indonesia ka cucunyo tadi, ndak ado bahaso Indonesia lai. "Mati ang, kanai lancik ang." Ah, ko urang Piaman ko macet timun. Ambo dakek-i lai ni mah jo mudiak jo awak Kuai Taji je. Angku Mudo di ma je. Awak urang Agam, tapi awak pandai bahaso Piaman ko, Pak. Hai kan? Ah, nyo bawa kamari tu lo je. Iko kironyo nyo manggaleh sate jantuang jo sate lidah. Ndak amuah nyo narimo pitih tu. Ah, itu kalau bisa awak maniru bahaso urang. Jadi kalau ado nampak dek Apak urang Piaman makan di lapau, manyaponyo jo bahaso Piaman, nyo bayian Apak lagu tu. Jan jo bahaso Indonesia. Kalau ndak paham awak bahaso, bisa kan, namonyo miscommunication. Pak, satau Apak nan pernah manjajah nagari awak ko sia? Portugis dulu, Pak. Sudah tu Inggris, baru Bulando. Tapi di urang Piaman, Pak, Bulando ko ndak Bulando, dinyo namo tu Ulando. Samaso Ulando dang yuang. Ondeh-ondeh je dang ko adang. Katanduian e kuaso e je. Kue siabi e ko aweh e je. Sabenggo atak awak lanjo, iyo atak pawik di e je. Kini lah 50 ribu rupiah awak lanjo, lala se soenyeh je. Lala tu ndak lamak. Ndak tantu raso. Jadi, bahaso nan paliang lawak di dunia ko bahaso Piaman. Bapak Ibu yang terhormat, jadi kutiko dijajah Japang, ya kan? Masuaklah urang Japang ko ka kota Payokumbuah. Ya kan? Urang Payokumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. Ya kan? A nan kecek inyo ka Japang ko, boli lawan. Ado urang Payokumbuah ni ko? Urang Payokumbuah kan banyak dituka. Urang Riau, urang Riau ko bitu jo, Bapak. Banyak panek ponek, alun olun. Ya kan? Urang Payokumbuah bitu jo. Cuma di Pakumbuah nyo bairama. Boli lawan. Lai ngarati Japang? Nyo tanyo dek Japang, "Kore wa nan desu ka?" Iko kue nan ibuk galeh ko, a namonyo? A baso Japangnyo, kore wa. A nan kecek ibuk ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, kan. Ko nan lombuak, eh. Lai nyambuang baso tu? Ha. Bongih Japang ko. A kecek Japang ko, bagero cek. Itulah berang manyo, Bapak. Ibuk ko ndak cameh doh, Pak. A kecek ibuk ko, ndak bagulo doh, Wan, basoka cek. Ah, itu kalau kito ndak mangarati bahaso. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, jadi kaum muslimin, apa yang menyebabkan orang-orang Islam bisa mengusir penjajah? Secara SDM mereka lebih maju karena bersatu akidah-akidah orang Islam itu. Mereka tidak syirik. Coba caliak video-video lamo nan indak bawarna tu, Pak. Ketika Jenderal Sudirman memimpin perang gerilya, mengundang, mengalau Belanda di agresi kedua setelah Japang ko kalah masuak Belando baliak, Pak. Ya kan? Tahun 48. Ah, siapa yang memimpin perang-perang gerilya itu? Jenderal Sudirman dan beserta ulama-ulama kita dan anak-anak pesantren. A kalimat nan nyo baco malawan Belando tu, Allahu Akbar. Ah, buliah kini, Pak, pesantren sarang teroris, kecek urang-urang nan tak sanang jo Islam. Jan diagiah lo anak sekolah di pesantren lai, sinan urang marakik bom. Baralah kaburuaknyo tu, Pak. Ya kan? Saya sangat prihatin itu. Sebab saya 6 tahun di pesantren, itu ndak ado marakik bom diaja sinan, Pak. Mempelajari, membaca kitab. Karena agama ini dari kitab-kitab dipelajari. Walaupun sekolah anak di sanawiyah, Pak, itu ndak akan pernah belajar kitab. Di MAN, tidak pernah. Tapi kalau di pesantren, itu dipelajari semua. Ya kan? Jadi, kalau akidah awak tu ndak bersatu, berarti awak syirik. Bisa minta bantu ka siko, minta bantu ka siko, mempersekutukan Allah. Ado kito nan mambeda-bedaan ari ko. Ha, jan baralek lo lai antaro duo ari rayo. Antaro ari rayo haji jo ari rayo fitir, jan baralek, lampau ana dulu. Bab itu, takapik rasaki anak awak. Karano ari itu ari diapik duo ari rayo. Ni ma kaji tu dapek tu? Ya kan? Ini bapak-bapak. Kemudian, jan pai kama-kama hari Salasa. Hari Salasa tu tatap datang sakali 8 hari. Tu manga se awak hari Salasa tu. Jan bajalan hari Salasa. Ya kan? Jan ado kegiatan hari Salasa. Hari Jumaik kiro-kiro ado ndak urang bazina di dunia ko? Ado, Pak. Bulan puaso ado ndak urang manggaleh waruang kulambu? Ado. Ha, ini. Jadi, ada orang yang syukur dengan hari-hari yang ada, diisinya dengan ibadah. Ya kan? Ada orang hari-hari yang ada ini diisinya dengan dosa. Tapi kalau akidah kita mantap, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ya kan? Kemudian indahnya lagi judul ini, berjamaah dalam ibadah. Bapak, tadi protokol manyabuikan anak ambo. kegiatan awak subuah. Subuh ini, Pak, bisa menguntungkan dan menjadikan orang bahagia, dan subuh ini bisa menjadi bahaya bagi sebagian orang. Di ma bedanyo, Pak Ustaz? Ya kan? Kalau kita yang bangun tadi jam 3.30, ambo 3.30 kebetulan tasintak tadi langsung mandi, taruih salat tahajud. Tapi ndak sampai salapan rakaat doh. Karano ampek saparampek, Pak Tony lah tibo. Anam rakaat, tu ambo witir satu rakaat. Jadi tujuah rakaat. Iya kan? Tibo siko urang azan. Kemudian kita salat dua rakaat sesudah orang. Orang yang bangun semenjak tadi itu diisinya dengan ibadah dan salat dua rakaat sebelum subuh, pahalanya kalau dikasih dengan materi lebih banyak dari segala isi bumi dan langit yang ada. Tapi bagi sia? Urang nan jago subuah. Urang nan jago jam 9, pinyo urang Islam jam 9 nyo jago beko. Ndak ado kegiatan untuak ibadah. Itu berbahaya subuah tu untuak inyo. Tandanya subuh itu berbahaya dan berbahagia, maka ada ayat spesial. "Qul a'udzu birabbil falaq." Katakanlah, ya Muhammad, ya kan? Engkau berlindunglah kepada Allah yang punya waktu subuh. Jadi, biasolah jago capek, bapak-bapak, ibu. Salat sunat awak. Ya kan? Kenapa salat sunat itu disuruh ketika kita bangun tidur? "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Nafilah tu apo? Apa nafilah? Tambahan. Dia sebagai tambahan amal untukmu. Nafilatan lak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Orang yang salat ketika bangun dia bertahajud, berwitir, salat istikharah, salat hajat, maka dia akan mendapatkan maqamam mahmuda. Iya di dunia dan iya di akhirat. Apa maqamam mahmuda di dunia ini? Hati kita ini tenteram saja, Pak. Maha bareh, nan magiah rasaki awak Allah. Tu tando ati tenteram. Murah bareh. Urang nan tenteram ati tu, Pak, pangananyo ka sinan. Maha bareh, nan ka magiah rasaki awak Allah. Murah bareh. Nan magiah rasaki awak tatap Allah, ndak paralu cameh. Kalau sampai tanggal 11 bisuak maha jo bareh, puaso se awak sabulan tu. Suai? Bapak. Tapi bulan puasa tu semakin banyak lebih bareh, Bu, ya. Ah, iya, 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 iya. Alhamdulillah. Minum se aia. Ado kini aia apo ko, antah promosi urang tu. Aia mineral ko, panjang jiwo. Alah, ado apak mancaliak. Ah, itu se minum bulan puaso, jan makan. Malam itu makan kurma, minum aia panjang jiwo tu. Artinyo panjang umua tu. Asa lai dapek jo aia, ndak ka mati, Pak. Ya kan? Tapi kalau aja lah sampai mati jo, walaupun paruik kanyang. Asia ustaz nan kutiko kanyang mati dek Apak ka? Kalau lai manyimak, Pak, ustaz ko ustaz kondang, sadang kanyang nyo mati, sia ka? Ndak ado nan tantu ciek jo nan ambo tanyo. Ustaz Zainuddin MZ. Terakhir di Sumatera Barat, beliau mangaji di lapang kantin. Itu sabulan lai nyo ka maningga, katonyo, Pak. Jadi, ndak bisa kito prediksi doh, Pak. Baliau badakwah seperti itu jo, tapi sabulan sudah tu maningga. Atau mangko awak harus tobat tiok saat, Pak. Ndak tantu jadwal maningga ko doh. Iya kan? Walaupun pendidikan tinggi, profesor, doktor, ndak tantu jadwal maningganyo tu doh. Di inyo. Jadi, terakhir baliau mangaji di Jakarta, di Gelora Bung Karno, itu memperingati hari lahirnya Pancasila. Itu nan mamprakarsai baliau ngaji sinan tu urang Minang. Alah sudah mangaji, dibaolah dek panitia makan nasi goreng talua anso. Ah, di baliau duo talua ansonyo. Sudah tu teh talua. Iya kan? Ah, baliau kan perokok, rokoknyo Samsu. Ah, paniang sajo maningga. Ah, tapi baliau baruntuang juo tu, lai sadang kanyang. Ah, ini. Apak ibu lah makan tadi? Alun lai. Alah sudah makan, kok mati, mati. Ah. Jadi, besok jangan kita salat tarawih di rumah awak masiang-masiang. Nabi co itu, Pak Ustaz. Nabi itu takuiknyo dulu ka dikecekan sambayang tarawih ko wajib. Nyo di rumah sajo, nyo suruah sahabat mambaoan di mes. Ah, karano awak ndak Nabi doh, beribadah tarawih bisuak berjamaahlah dalam beribadah. Ambo mohon, Pak, kito nan lah agak baumua ko, kok indak nan mudo gai, dangalah iko ndak baa doh. Nan sabulan puaso tu jan badomino jo. Banyaklah mambaco Quran. Ambo yakin, Pak, urang pamain domino ko ndak ka ado doh. Qul huwallahu ahad. Tu adolah manurun batu sinan. Allahus samad. Lai ado? Paliang-paliang mandannyo kalau salah turun batu tu, maupeknyo. Wah, baa main sabana ko, cek. Iya kan? Ha, emosi nan ka timbul kalau kito bamain. Mambaco Quran lai ado urang emosi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy syajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam, wal habbu dzul asfi war raihan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kiro-kiro urang baco Quran tu lai ka ado berangnyo? Paliang-paliangnyo manangih, Pak. Baa parasaan ibu mandanga bacaan itu? Tenteram ndak? Ah, ini bapak-bapak ini. Ah, itulah nan ka dibaco bulan puaso. Jan badomino jo ndak? Lai tadanga dek Apak tu? Ah, ini. Lah, ampia jam 7 nak. Alah tu yo, payah urang gaek ko lai. Beko luhua ado lo beko. Asar ado lo beko. Apak ibu, karano kito ka manyambuik Ramadan, kok ado nan salah-salah kecek ambo tadi, maafkan ambo yo. Lai diagiah maaf ambo? Jan disumpahi ambo ndak? Sudah bini ambo lah mati, ambo kanai sumpah lo. Bapak Ibu, semoga kita dipertemukan Allah di dalam surga nanti. Selamat menyambut Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang ko, ya Allah, ke dalam sarugo sadonyo. Pertemukan dengan buya-buya dan ustad-ustad kami yang menyampaikan pengajian. Pertemukan kami dengan Nabi Muhammad, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami terhindar dari maksiat, ya Allah. Jadikan anak cucu